Belakang kopi, gue mesen kopi gini hari belum datang juga. Masa gue udah sempet banget lagi dah. Elah, gue samperin emangnya. Eh buset, dia tidur. Bukannya bikin kopi, bang, bangun. Eh bangun. Wujud kuning. Kenapa sih, bang? Orang lagi enak tidur, mimpi jadi penyanyi, lu bangunan. Suwe banget.